Selamat lemai ngau salam serakup. Begulai ngaku Mara Suji kena ke berita pukul 4 lemai 22 Februari 2021, kita lanjut ngagi isi berita. Rumah Mekal dekat ngasai ke bekal karen. Pengudah tiang ngau kabel elektrik tembu didirika. Menteri Muda Kaunsil Kandang Menua ngau Pengawal Berumah, Datuk Dr. Penguang Manggil Mada, pengawal nyambung elektriknya diperjalaika bak baru projek bekal elektrik Menua Pesisir RES ke Kandang Menua Baram Hilir. Ku iya madah ungkup rumah panjai kebukai kerja mata udah dipejalaika semina diatu perintah benung mutar ke isu wayleave enggau raban ladang ke alai perkaranya dekat tembu. RES Fasa 2 mekuh bak sitak Baram Hilir lalu RES Fasa 1 ditinjar. Kelimpah harinya projek Sares benung dipejalaika bak Kampung Benawa enggau ketiga projeknya dalam proses digagak. Bak sitak Beluru, pengawal ngagak substation baru dilapok enggau grid elektrik ke baru benung dipejalaika dikena ngemanah ke tikas bekal elektrik ari substation Marudi. Penguang megak mada infrastruktur bekal elektrik di Marudi megak diangkat manah ke pengelantang rakyat lebih lagi peranak kandang menuanya. Yang masuk ke penerangnya bak laman Facebook ya Maya Hari Minggu. Nangkan kenya pengguang begulai ngau engineer bagian JKR Miri. Bisi ngelimpang ke diri matau gaya jalai ke rumah Budin Asam Payak enggau rumah Nawa Ujung Daun Baram Hilir. Kaban Kunsin Negeri Adun Marudi, Datuk Dr. Penguang Manggil Madah, agih belanja dikena ngemanah ke tikas Jalai Alun ke rumah panjai tu udah dikemendarka bak baruh projek rakyat lalu dekat dipejalaika endak lama lagi. Ia megak meri besai terima kasih ngagai Raban Ladang ti udah setuju ngemanah ke jalai ladangnya ungkup pengelantang peranak kandang menuanya. Sama bisi nyempulang ia bak pengawak tu, ianya penghulu Alex Jilom serta kaban kebukai. Ia masuk ke penerangnya bak laman Facebook ia Maya Hari Minggu. BC 401 105 ikut nembiak di serata menua berperesa Sijil Pelajaran Malaysia SPM 2020 dalam menua agi betapi ngau igi penyakit COVID-19 sehari itu. Menteri Muda Pelajar Sains ngau Pansik Teknologi Sarawak Dr. Annuar Rapaee meri jago perangsang ngagai nembiak SPM tegap hati napi peresa ngau norma baru ti jauh berbeza dari tahun ke udah sebedau tu. Ia kebegak kaban Kunsil Negeri Adun Nangka Mada, tajak pihak sidak dilalau ngemeran ke standard atur pengawak serta ngemerat ke pengelikun diri engau seruran ngena sengkabung mua dikena nagang pengelekai penyakitnya. Bak hari keterubah peresa SPM sehari tu, nembiak dekat napik peresa subjek Bahasa Melayu kertas 1 engau 2 diberengkah pukul 8 pagi engau 2 lemai. Engkaunya ia ngarapkan nembiak oleh nyaut mana persa SPM ngambil kemujur buliah pemutus persa kenyulut. Untuk mengucapkan selamat maju jaya, all the best to all the SPM students yang akan menghadapi peperiksaan SPM esok. Dan ini adalah merupakan peperiksaan yang pertama di musim COVID selepas banyak exam yang telah dibatalkan ataupun dipostpone pada tahun yang lepas. Saya mengambil kesempatan ini mengucapkan selamat maju jaya kepada semua pelajar dan didoakan supaya mendapat keputusan yang cemerlang. Peresa SPM, SVM Enggau Sijil Tinggi Agama Malaysia STAM dipejalai ke bulan November nintiang tahun. Tang bak tahun 2020 persanya dilanjar ngagai bulan Januari 2021. Sebedau ditetap ke bak bulan Februari 2021 berindik hari pengelekai igi penyakit COVID-19 di ngujung ke sekolah ditutup. Kawan Kunsi Negeri Adun Nangka Dr. Annuar Rapaee berjalai ngabas Raban Gawak Adiluan ngelinggi kandang Sibu mayari minggu. Seraya berjalai ngabas Raban Pengemata bak kandang dua ti diteriat ke atau nagang pemindah diteriat kagi PKPD Sibu Jaya yang megak bisik memberi pemakai serta barang keguna ninting hari ngagai mensia mayu. Frontliner ni bukan semata-mata menjaga keluar masuknya kenderaan ataupun untuk menyekat penduduk keluar daripada kawasan ini, tetapi juga mereka terpaksa juga menjalankan tugas untuk menghantar barang-barang keperluan kepada penduduk. Ada setengah daripada penghuni mungkin disebabkan menunggu lama sikit, maka mereka sudah hilang kesabaran untuk mendapat barang-barang tersebut. Tapi saya menyerulah mereka akan mencuba sedaya upaya untuk menghantar barang-barang tersebut dengan secepat mungkin. Ini disebabkan kalau kita perhatikan banyak barang-barang yang perlu mereka hantar dan flat di sini ada 20 flat dan juga di Town Villa banyak lagi rumah yang perlu mereka. Berindik ari penanggul peranak ti napi pemar dalam timpuh atur nagang pemindah, Anwar ngelimpangka diri ngabas seraya mantu meri pemakai ngagai peranak ti tekeruga. Dikena ngelempungka tating penusah peranak, iya bekerejasama enggau raban Polis Diraja Malaysia sereta raban rera nganjung pemakai ke 20 blok flat Sibu Jaya enggau palan pengentap berumah ba Town Villa. Anwar mega ngelalau peranak ngambika bekerejasama enggau raban ke bekaul dalam mutuska rantai pengelekai COVID-19 sereta nitihka standard atur pengawa SOP ke udah ditetapka. Kita terus ngagai isi berita tu. Opis Menteri Pelajar KPM deka ngemeratka pengajar ti ngembuan risiko tinggi nerima tuchuk vaksin COVID-19 enti semak peminta raban pengajar dipasuk dalam penerima vaksin fasa keterubah ti berengkah Hari Tiga tu bulih pemendar. Sapit Menteri Pelajar Satu Muslimin Yahaya madahka, KPM benung berunding enggau Opis Menteri Sains, Teknologi enggau Inovasyen ngambika pengajar diberi peluang nyadi penerima vaksin fasa keterubah berindik ari sesi besekula deka berengkah dibuka Mac tu ila. Sebedau tu Menteri Sains, Teknologi enggau Inovasyen Khairy Jamaluddin madahka sida mayuh nerima peminta diperundingka nyadi penerima vaksin keterubah nyengkaum bala pengajar. Peminta nya ku iya dipeda engkeman laban sekula deka dibuka baru berengkah Mac tu. Tang taja pia Khairy ke mega Menteri Pengatur Program Betuchuk Vaksin COVID-19 madahka sida benung napi penanggul laban bekal vaksin bagi fasa keterubah semina bisi satu juta dos enggau rejister mungkur 500,000 iku raban gawa diluan ba sektor pengerai sereta ukai pengerai. Projek Jalai Alun Kampung Supa Medang di Betong udah tembu digaga nengah ungkus penyampau enam juta ringgit. Jalai sepemanjai enam kilometer nya udah dipejalaika ba baruh kontraktor Cahaya Mata Sarawak, CMS. Nangkanka nya Kaban Kunsil Negeri Adun Saribas Mohamad Razi Sitam ngembuan pengarap ngagai perintah negeri dalam meri pemendar dikena ngelengkaska projek ungkup pemansang kandang menua pesisir. Ku iya madah, pekara pemansang nengah nyediaka perengka guna pemun pelasar penyungkak pemansang sosio-ekonomi peranak kandang menua nya. Sebedau tu, Opis Kereja Raya JKR Begian Betong udah bejalaika pengawa matau pemansang pemujur projek Jalai Alun Kampung Supa Medang maya Hari Minggu. Tujuh iku peranak menua luar ti nadai pemendar tauka parti ditan ketegal nguji deka tama ke Sarawak nengah jalai chit di kandang endur KTG Pos Telok Melano maya Hari Minggu. Komander Briged Raban Gerakan PGS Sarawak SSC Mancha Atta madahka, semua suspek ditemu maya bejalaika pengawa matau op besilang urung pukul 4.30 lemai nyentuk 5.40 lemai ari Kompeni B, Batalion 10 PGA. Ku iya, semua parti nyengkaum siku indu beumur 22 taun nyentuk 40 taun. Nangkan ke nya, kes dikategorika ba baruh Seksyen enam satu Akta Imigresen 1959, Akta 155 sereta Akta Nyeliah enggau Nagang Penyakit Berampit 1988, Akta 342. Nangkan ke nya ba pengeremai bukai, dua iku lelaki nyengkaum nembiak mit ti beumur lapan taun enggau 23 taun mega diburu pulai sepengudah diperati dokumen pejalai sida udah abis timpuh. Berita nya tadi ngujungka berita pukul 4 lemai. Pengudah tu tau meda berita Iban ba pukul 7 malam. Teruska pengerindu kita meda berita ari kami ba TVS. Aku Maria Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih semua.